Sunod na tanong natin ay from English to Tagalog. Mathematics. Tagalog ng mathematics. 5, 4, 3, 2, 1. Hey. Tagalog ng mathematics. Ano ba? Mathematics. 4, 3, 2. Matinig. Palabas. Matinig. Maglakbay, mag-enjoy, Hindi. Alam yun. Mathematics. Mathematics. Matematika. Hindi. Spain yun eh. Pagbilang, talabilangan. 4, 3, 2, 1. Wala. Oh, wala. Ano? Ay, this year. Oh, asa ka pa? Asan pa? Yung hari kanina. Mathematics. Tagalog ng mathematics. Matigil yan. Calculation. English. Ay, 4, 3, 2, 1. wala na siya ba yan? Ayun siya. Mathematics ay sip na yan. Malalim yun. Akala niya yan? Ano?